Et souvent dans un sketch, les 3 premières minutes sont les plus dures parce que le public n'est pas chaud. Est-ce que vous êtes chaud? Au moins vous êtes francs, on va attendre 3 minutes. Le thème de mon sketch traite des rapports hommes-femmes. Je pars du principe que les hommes sont malmenés par la gente féminine depuis plusieurs siècles. C'est pas moi qui le dis, ce sont des scientifiques nord-coréens, donc c'est vrai. Il faut respecter la science. Je joue d'ailleurs dans le Marais à Paris, un quartier où certains ont fait un choix fort. Le choix de la tranquillité, peut-être. Je pense également que les femmes ont pris le pouvoir parce qu'elles ont plus de talent. Il y a moins de réactions, c'est normal, c'est l'étonnement. Alors dans les rapports hommes-femmes, on a le mariage. On dit souvent que le mariage est un cercueil dont les enfants sont les clous. Je ne suis pas d'accord et je vais vous le prouver maintenant, mais juste avant, est-ce qu'il y a des hommes mariés ce soir? Je vais demander s'il y avait des gens malades. Il y en a 5 ou 6, mais c'est la soirée Pinocchio, les mecs, qu'est-ce qui se passe? Bienvenue à Montreux. C'est le silence des anneaux. Je viens de là. Je viens de la trouver. Alors je vais témoigner, on en parle juste après. Chérie, je t'aime. Mais j'ai quelques remarques à te faire. Une 50aine. Dans un premier temps. Excuse-moi, est-ce que tu peux arrêter de ranger pendant 5 minutes, là? Est-ce que je range, moi? Promets-moi à propos de mes envies de sexe. J'en ai marre d'avoir à quémander. Il faut quoi pour coucher avec toi? Un permis de construire? Alors tu me dis, ouais, j'en ai marre, tu baisses comme un lapin. Mais comment tu peux me juger en 20 secondes? Que tu fasses un régime, d'accord, ma chérie, tu en as besoin. Mais je ne suis pas ton partenaire minceur. Moi, j'en ai marre de tous tes produits light. Tout est light dans l'appartement, à part toi. Dommage. Je voudrais également que tu aies de l'humour, ma chérie. Quand je mets sur ma liste pour Noël une prostituée, c'est pour rire. Je ne crois plus au Père Noël depuis longtemps. Moi, je veux plus de liberté dans notre couple. Voilà, tiens, pourquoi on fait pas l'île de la tentation? Mais c'est pas grave si on paie. J'ai l'impression que notre couple est un tournoi et toi tu vas tout droit in the wall. Tu te souviens, le prêtre nous a dit vous vous mariez pour le meilleur et pour le pire. Je te pose la question, c'est pour quand le... Bon, bah, je suis pas le seul. C'est une fiction, tout ça peut ne jamais vous arriver si vous m'écoutez ce soir. Parce que j'ai réussi à régler les problèmes hommes-femmes. Ouais, c'est que les hommes disent tout ce qui va pas chez les femmes et que les femmes disent tout ce qui va pas chez les femmes aussi. Vous êtes d'accord, messieurs? Alors on va le faire maintenant. Messieurs, vous allez écrire des petites choses. Vous allez écrire des petites choses qui vous tracassent au sujet des femmes, d'accord? Et on fera le contraire après. Si on a le temps. Je vous cache pas qu'on a commencé à la boue. J'ai du papier en rap pour ceux qu'on en trouve sur la patate. Et on va demander à monsieur, quel est ton prénom? Rocco, c'est joli comme prénom, Rocco, tiens. Tiens, Rocco, si t'as une main libre. Je ne vais pas déranger les gens qui bossent. Attendez, en fait, comme on n'a pas le temps, j'ai très peu de temps. J'ai demandé à des hommes d'écrire tout à l'heure pour que vous attendiez dans le hall des choses qui les tracassent au sujet des femmes. Et voilà les réponses. On a que ça? Voilà les réponses qu'on m'a données. Voilà ce que certains parmi vous ont écrit ce soir. C'est parti. Je note, ok? Et on fait un premier chef. Laissez-moi faire mon travail. Je n'ai pas parlé à ma femme depuis 2 ans parce que je ne voulais pas l'interrompre.
le droit de mettre les yaourts dans le frigo avec l'emballage carton. Là, on a un otage des FARC, les mecs, là. Il est où ce malade? Tu mets yaourt. Depuis que j'ai arrêté l'alcool, ma femme me saoule. Ma femme est devenue folle, elle a acheté un pantalon taille 36 pour se forcer à maigrir. J'espère que ce sera encore à la mode quand elle aura réussi. Bienvenue en Suisse. Tu mets 36 s'il te plaît? C'est bien gentil la beauté intérieure, j'y suis pas souvent moi à l'intérieur. Et je suis où là? Je fais rien, je suis désolé, je t'ai fait écrire des saloperies. Ma femme est magicienne, elle me casse les couilles sans jamais les toucher. Je sais pas, on en fait une. Quelqu'un qui a mis toutes tes salopes. Quelqu'un a écrit ça. J'ai écrit ça, écrit ça. On va finir sur toutes tes salopes. Je suis désolé de te faire écrire un truc pareil. Écris, qu'est-ce que je te dis? Écris.